Batin tanyoe. Karena donya nyoe tatilip hana habéh jih. Ibaratkan saban lagée tatilip bayang-bayang. Kiban tatilip bayang-bayang tanyoe pajan mumpok jih. Hana item finish tanyoe nyan. Meunyoe taplueng, taberlomba, talomba lari mama jih. Jih na finish. Tapi meunyoe berlomba-lomba donya nyoe jih hana finish. Tamita moto saboh, i gob ka na dua. Tamita rumoh saboh, i gob ka na lhée. Meunan-meunan keuh sampai maté. Jadi iman, iman. Jadi kunci jih iman. Kemudian dikheun lom lé Nabi, Abu Bakar itu mengungguli kalian bukan karena salatnya dan bukan pula karena puasanya, tetapi dia mengungguli kalian karena sesuatu atau iman yang tertanam kuat di dalam dadanya. Sehingga dikheun lé Nabi, nyoe iman Abu Bakar nyan ditimbang dengan iman seluruh ureuëng ateueh donya nyoe selain nabi-nabi dan rasul. Ipeusapat mandum iman-iman ureuëng ateueh donya nyoe selain iman nabi dan rasul, ditimbang ngon iman Abu Bakar, nyan mantong meunang iman Abu Bakar. Jadi, leubeh Abu Bakar nyan dari tanyoe kon karena sembahyang, bukon karena puasa, tetapi karena ada iman yang tertancap di dalam dadanya. Nah, nyan leubeh. Sehingga dikheun lé Nabi bunoe, meunyoe ditimbang keuh iman Abu Bakar dengan seluruh iman ureuëng nyang ateueh donya nyoe, mantong meunang Abu. Nyan menunjukkan bahwa leubeh tanyoe ngon hana leubeh di sisi Allah nyoe iman. Iman. Jadi untuk itu, nyoe kheueh kehadiran daripada tauhid tasawuf yang dipeurunoe lé Abuya nyoe, supaya kiban cara iman tanyoe nyoe bagus. Iman tanyoe bagus. Nah, itu yang pertama, untuk memperbaiki iman.